Begint nu al de wedstrijd. Ja, even boom aan beide kant. Hoe is deze jas? Die is voor mij. Alsjeblieft. Hij is even. Herhaling! Ja? Jullie zitten al op één boot. Kun je Ja, daar dat is bij de rest? op één schip is dat het zo'n beetje stiekem een ruzie tussen de man en de vrouw. Dat is zo leuk om dat te zien. In de afloop interviewen we hem en zijn vrouw niet. Dus dat is zo. Gelukkig regent het, maar ik ben wel geleden nog van de dek. Moet wel tegen de stoot. Ja, en de stoom ga je overboord, dat is ook helemaal niet erg. Dan moet je zwemvest om hebben. Alleen voor de Ja, ook, nou, kijk zo van, we moeten weer... Ik ken het allemaal wel, maar met leren, ik kan bijna. Eén keer hoe die dat niet Oh, dat is mooi tegen. Oh, daar komt hij. 1, 2, 3. Bam! Hazes en biet van de eigen voor. En daarbij komt kom. En dan gaan we ervoor. Huppakee. In één keer vast, jongens. Beetje, beetje zon en dan toch die zwarte lucht.